Khatvei ni, eimi numei, jat dang ho khat toh, rok tah hin ho manga. A ang thamsah nu namu lou u ham. Bai ve tang o phatah in te kati le nom poi ti nu chu. Jachat nong chu het lou ham kati chu o na. Hitabang a hin khu um uva video camera ga kikap uva jat dang Nagamese pao ga tho kit nalai se. Tabang ho jat dang hon itabang in ei noise diu ham na eiho jat ho ki oi kasa chu o. Alim vang chu video a kahin koi tha ngap tham po kati ngap ta chu. Amahon bon jachat hilou va camera kap le le uva na. Koima chan ama chu la se nu chu hitin ima ti pon tin. Min ajat ana ma hin ho kit ding, hichu numei ho mong mong hi hin ti kit ding. Kuki numei ho tah hin sei kit diu chu na, iga gel ta vang o, thaset um dan dan chu. Ki oi jong kasa a chu o. Aloinu koma akibahpi nu chun hi kit na hile. He kati. Nopsah val ve to o ga kit kit hon ga anui kit hon nalai se na chu jum lam ja lam het lou chu. Adih dol ta chu hi, achu ho hi, aphai kiti lou chu na tu masanga hung ho, hung viral ho chu, ijat mi mama ti vanga bon banga melse kisa tua ho chu ngaito ta vang o. Jat dang ho ga kit nalai se na chu ki oi jong kasa u hi chu tabang ho hi. Akal vang chu ho vang jat dang toh, pasal toh tia kichem chavai ho hi. Namu doh nge nge uva hile. Ei le ei um ho bon tia hi bol thei uva le kei ginchat dan tabang vang chu hi nom tol in dasah da le kati chu kal tang uvin te kati chu hitia hi. Um u tia u. Hitia hi Delhi lang hile, hoi lang lang le eimi numei um ho hi hung kija jap jap ji in chu hin. Gel a hile jat le nam sua su min se po nat um ji be asen asei ji be, asei ji jong kahe tapoi a. Hichu vang hi, akingah diu khat vang hi. Society uva lamkai ho hin, KSO lamkai ho ham ipi ham phat in. I ngaito va aloi chal lou le kalunggel kasei hi lou teng le hung melse cheh cheh ding hi, na lou teng le min mi mit na ihin mu lou diu hi. Amaho jal a hi ajat chanpi numei ho min achavai vai ding ahin mu diu, hin ban noise diu hin hijeh a hi. Agan thei pen a. I nam sunga lamkai ho hen lang, i branch branch a lamkai ho jong le. I gel khoh ding uva kei vang kahin ti me. Amaho vang jachat le tapouvin, itobang pi kisei khom jong le lou be hitauvin lamkai ho hin. Nam lamkai ho hamin asuhthip na ding khat hi chu tabang ho hi ngaito leu kadei ta e. Amahon sei leu chu kati ba chu kathu thu hi ti kit diu hin ahinla. Eiho chu anam jong asuhminset lou ta, anam suhminset teng le adang ho apha ho jong chu min eimusit tha kit. Ateng le Christian nam khat jong hi, eiho busan jong asuhminset ne ti chu. Akigel doh u ngai hi, chu ho hi la lungsung uva umlou da ta chu nu vai tan tin hi chu hi athipna ding khat hi. Pastor evangelist hon camp la uva counseling bol uva suhthip thei u ham, ahilou va ahile. Tia chu jep tho a pha ham, pho tho a pha diu ham chu vang. Kei vang kaginchat, kangaidan gasei leng, kasei khel nei ngaidam uvin lang. Nam lamkai ho, aching athem bol thei ho hin, hilou le KSO lamkai ham, nam lamkai ho ham. A branch tina lamkai ho hin lunggel khom hen lang chu lou hi suhthip ding ngaito leu kati val leng, kei vang val kasa behseh jeng e. Ka ikin jong chu jeh poi, kei jong lang Christian numei khat kahi in chule. Gasei dinga, ijat chanpi numei khat jong ahi jeh uva chu. I jong isuhminset tha u hin, eiti le vang, ei tabang, anam chan khompi numei tamtah jong asuhminset tha u hi jeh chun kei vang chu vang hi. Athipna ding hi ngaito leu hen kadei val leng tai lamkai ho hin gong leu kati val jeng e. Counseling la apha ham, jep tho apha ham chu chu na, ole voh tho apha ham, ole beh tho apha u ham na, ole. Chuchu chun amaho hin ngaito leu kadei val leng kalunggel kasei hin. Nalunghan nau kasei kha uva ahile jong le. Iba kilo dam, nalunghang mai tauvin. Nalunghan mai diu lou le nei hetthem diu khat joh joh ahi jeng e. Chan chu e. Ipi e? Koi a? Nom sa nei de. Amu ta ji bi to. Nipple, nipple. Nipple tu aro kamur dibi ba le jo.